Yesu turasengera mpuzamakungu byahora bifatanya n'amabanki guteza imbere ibihugu aka kanya ngo birambura amaboko kugira ngo ya maboko bari barapfunyije bigatuma Burundi busubira inyuma amahera y'agaciro akabura mu izina rya Yesu turavuye ngo amahera y'agaciro aboneke amadolari naboneke mu gihugu ubutunzi bugwire mu gihugu cyacu mu izina rya Yesu turasengera abakwemera mu mabanki bakaja kuyanyegeza mu miryango mu izina rya Yesu uyu munsi mpemu yarabagenderere bagarukane ubutunzi bw'Imana y'Imana bushaka mu izina rya Yesu Kristo turavuze mu bigega by'aya mabanki ibigega bya banki ya Repubulika ibigega bya banki ya BCAB mu izina rya Yesu n'aya mabanki yose akikuje turatangaje mu mabanki yose y'Uburundi mu izina rya Yesu turabona juru yuguruye amarembo yuguruke ubutunzi bugwire abakozi bakora mu mabanki turabasabiye gutera imbere kugira ubwenge nyabwenge mu izina rya Yesu aho umwe Daniyeli yari afise gusa bugwize ubutunzi mu gihugu aya mabuye y'agaciro ari mu gihugu cyacu turabuze ngo mwemu yera mwayahishuranyije hose mu izina rya Yesu kuko twabwiwe ko Burundi bwose wabuhinduye Edeni ya Afurika turasengera umuntu wese afise ubutunzi buke uyu munsi bugwire mareka kugwiza umugisha mu mabanki mareka kugwiza umugisha kuri Adriana mareka kumuha igikundiro mareka kumuha igitinyiro mareka kumufatanya n'amahanga amufatanye nayo iki kiganza n'ibi biganza bitunzwe kuri aya mabanki duhagaze muri banki BCAB umukuru wayo ni Adriana Ziranotse twamenye ko umwe mu bamugirira neza abantu bashobora kutamenya icyo wakoze kuri we ariko washingiye rino rembo kuko icyo warivuze turasengera rero banki de la Repubulika ku izina ry'aya mabanki yose mu izina rya Yesu umunyanazareti aya maboko ni ay'abamarayika bagomwe aya marembo y'aya mabanki uhereye ku banki nkuru y'igihugu cyacu turasengera abarongozi b'amabanki mu izina rya Yesu Kristo nk'uko dusengera abaturongoye izindi nzego z'igihugu guhereye kuri iyi tariki y'uyu munsi kuri iyi saha no kuri kano kanya umuntu wese afise banki arongoye koperative cyangwa irindi shyirahamwe rizana amahera turuguye ngo mu izina rya Yesu uruguruka amarembo 12 yo mu ijuru amabanki atunga ibyo atigeze gutuma mu izina rya Yesu turasengera ibigega mpuzamakungu byahora bifatanya n'amabanki guteza imbere ibihugu aka kanya ngo birambura amaboko kugira ngo ya maboko bari barapfunyije bigatuma Burundi busubira inyuma amahera y'agaciro akabura mu izina rya Yesu turavuye ngo amahera y'agaciro aboneke amadolari naboneke mu gihugu ubutunzi bugwire mu gihugu cyacu mu izina rya Yesu turasengera abakwemera mu mabanki bakaja kuyanyegeza mu miryango mu izina rya Yesu uyu munsi mpemu yarabagenderere bagarukane ubutunzi bw'Imana y'Imana bushaka mu izina rya Yesu Kristo turavuze mu bigega by'aya mabanki ibigega bya banki ya Repubulika ibigega bya banki ya BCAB mu izina rya Yesu n'aya mabanki yose akikuje turatangaje mu mabanki yose y'Uburundi mu izina rya Yesu turabona juru yuguruye amarembo yuguruke ubutunzi bugwire abakozi
bwenge mu izina rya Yesu. ahubwo Daniyeli yari afise muze mugwize ubutunzi mu gihugu. aya mabuye y'agaciro ari mu gihugu cyacu turavuze ngo mwemu yera mwayahishuranyegeje hose mu izina rya Yesu, kuko twabwiwe ko Burundi bwose wabuhinduye Edeni ya Afurika. turasengera umuntu wese afise ubutunzi buke ngo uyu munsi bugwire. mareka kugwiza umugisha mu mabanki, mareka kugwiza umugisha kuri Adriyana, mareka kumuha igikundiro, mareka kumuha igitinyiro, mareka kumufatanya n'amahanga amufatanye nayo mu izina rya Yesu. ikintu cyose umuntu azokora muri uyu mwaka kijyanye no kugwiza umugisha Mana uzogishe kwikasha. nari kumbamira y'umuntu nawe turabasengere abo bose muri urugendo uruja n'uruza rw'umugisha rubazika ibikorwa by'amaboko yacu uyu mwaka Mana uzobigwiza. aba bapasitori barongora amashengero niba bashaka umugwiza mu biganza, isengesho ryacu ryazumvigwe nk'uko wumviye Mose ugashikiragamo kabiri. umwe wese azabona umugisha mu ishengero atari yarigize kubona. turabasabiye kurambana aba bagwiza itunga batandukanye, abafise amashirahamwe, abafise amasosiyete, abafise ibintu byose bakora n'abimba mu y'agaciro urahishurira ibyari byaranyegejwe nk'uko wayishuriye Kuro. tugorore ibiganza twese abafise icyo Imana yabatumye. duhezagira amabanki, duhezagira abakuru b'aya mabanki, duhezagira abamiziyoneri bayo. tubakire guhereye none Mana, guhera kuri banki ya Repubulika, ku makoperative n'amabanki yose duhagaze imbere, reka uruja n'uruza rw'abakiriya dutangire kwinjira uko bukebuke. turangura intebe z'aya mabanki mu izina rya Yesu, zicabuke kure ugende amahanga yose kuri Imana ibirema kandi ukabikomeza mu izina rya Yesu. Amen.